Шупашкарта пурӑнакан Таисия Афанасьева социализмла ӗҫ геройӗн ятне 1985 ҫулта илнӗ. Вӑл пир-авӑр комбинатӗнче 38 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ҫӑмӑл мар пурнӑҫӗ ҫинчен ветеран шкул ачисемпе студентсене каласа пачӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ тӗлпулу «Радуга» культурӑпа курав центрӗнче иртрӗ. Тимлӗ итлекенсен йышӗнче Надежда Александрова корреспондент та пулчӗ. Таисия Афанасьева пек ҫынсем ҫинчен паян кӗнекесем вуласа кӑна пӗлме пулать. Вӗсене стахановецсем тесе каланӑ. Шупашкара сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑнах килнине аса илет Таисия Ивановна. Малтан фабрикӑпа заводра ӗҫлекенсен шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ, унтан ҫип арлакан иккӗмӗш фабрикӑра тӑрӑшма пуҫланӑ. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Саккӑрмӗш пилӗкҫуллӑхран Эпӗ ҫыварлакансем прячӗсем ӗҫленӗ ҫичӗ сторонкӑпа. Ман хӗрринчи машинсем лекнӗ, пӗр сторонка лишний пулнӑ ман, сакӑр сторонкӑпа ӗҫленӗ эпӗ. Тӑватӑ машин полный тӑватӑ машинпа ӗҫленӗ, ыттисем ҫичӗ машина ҫурӑпа ӗҫленӗ. Ҫавна пула мана эпӗ саккӑрмӗш пилӗк ҫуллӑхра мана каларӗҫ, эсӗ комбинатра самый первый саккӑрмӗш пилӗк ҫуллӑха тултарнӑ тесе. Ивана орден трудового краснознамени парса чыс турӗҫ. Эп ун чухне 23-ре кӑна пулнӑ. Пир-авӑр комбинатӗнче малтан 20 пине яхӑн ҫын ӗҫленӗ пулсан, тепӗр темиҫе ҫултан 16 пин таран чакарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах сахалрах ушкӑнпа та нормӑна тултарса пынӑ. Таисия Ивановна ӗҫе икӗ хут хӑвӑртрах тунине аса илет. Пушӑ ҫип пушкарне туллипе ылмаштарма ултӑ ҫеккунт кӑна кирлӗ пулнӑ ӑна. Ячӗ кӑна ҫӑмӑл промышленность. Унта ҫӑмӑл пулман ӗҫлеме. Унта пысӑк шум пулнӑ, хӑлхаран кӑшкӑрса ҫеҫ пӗр-пӗринпе калаҫнӑ пир. Шӑрӑх пулнӑ, тусан пулнӑ. Ну, все равно пирӗн ачаран вӗреннӗ эпир. Ӗҫе, ӗҫе, ӗҫ, ӗҫ. Пире анне те кӗнекепе ларнӑшӑн вӑрҫатчӗ. Калах ҫав кӗнекепе ларать-ши? Ӗҫлемелле, ӗҫлемелле. Тӳрӗ кӑмӑлпа нумай ҫул тӑрӑшнӑшӑн Таисия Ивановна Чӑваш АССРӗн промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Ӑна ҫавӑн пекех икӗ Ленин, Октябрь революцийӗн, Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялавӗн орденӗсемпе, тӗрлӗ медальпе наградӑланӑ. Кашниех чуна ҫывӑх, тет социализмла ӗҫ геройӗ. Вӑл ҫамрӑксене те пулӑшнӑ, ҫип арлакана 28 ҫынна хӑй ӑсталӑхне вӗрентнӗ. Шкул ачисемпе студентсем нумай ыйту пачӗҫ. Паян та ӗҫ профессийӗсем питӗ кирлине палӑртрӗҫ. Час-часах пулать. Студентсем пултараймастпӑр, вӑхӑт ҫук, йывӑр тесе калаҫҫӗ. Таисия Ивановна вӗсем валли чӑнах та лайӑх тӗслӗх пулчӗ. Йывӑр пулнӑ пулсан та вӑл яланах малалли ҫинчен шутланӑ, нихҫан та алне усман. Таисия Ивановна ҫулсене парӑнма хӑнӑхман. Паян обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑнать, пушӑ вӑхӑтра юрлама юратать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.